India Independence ke ningkan 79 arta pleng-etlo. Bonta number 3 Chinthong MAC ahavar ke kepaphidun hupnai si cheman bomlang. Number 3 Chinthong ahavar arlo Longsangpi LP School along ta ingdeng 79 India Independence Day katalon arni pen pachetongdunsi 79th Independence Day alir alon pen mesen pen katalondun. Lapen labangso 79 arta kechok India Independence Day katalon amei along manpeng aluhi sarpo number 3 Chinthong local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Avijit Kro chetongdunsi mei ardi pidun. Lapen labangso Independence Day katalon amei along kachetongdun aluhi sarpo Avijit Kro aphan Longsangpi LP School mesen lapen ingthirjir kejun alang avarsai osomar atum aphan an ketun kedangpi ahem mate midday meal, kitchen room, school ahem repairing nangji prapjin pen mei rihing mate current nanghingpi nangji pu ason ason akesung keboi katura aputhak kachiningridun abirta Chinthong pen Sarthe Hanse, News Fast Karbi Anglong sahem along birta nangpale. Abeng ong thong de henlo dak along ke. আৰু এটা বস্তু দেখুৱাইছো, আৰু এটা বস্তু দেখুৱাইছো, লাইনৰ বৰ্ড দিছে, কিন্তু লাইন দিছে, কিন্তু কাৰেণ্ট নাই। এইবিলাক দি মানে এইবিলাক দি কি লাভ? যদি স্কুলখনত যদি লাইনে নাই, পানী ব্যৱস্থাই নাই, এইবিলাক কি দি লাভ? এইবিলাক বৰ্ড চৰ্ডবিলাক কি দি লাভ? এইবিলাকতো কাম নাই নহয়, এইবিলাক দেখাই পেলাই লাভ নাই নহয়। লাভ নাই। দিলে, মানে দিলে সোনকালে, যিমান মানে সোনকালে পাৰে পানী ব্যৱস্থা আৰু লাইনৰ ব্যৱস্থাটো কৰি দিয়ক। আমাৰ স্কুলখনৰ বুলিয়ে নহয়, আমাৰ গাঁওখনৰ আৰু। সেইটোৱে। মোক ক'বলৈ এইখিনিয়ে থাকিল আৰু। Ahok lo bangso school sitame a-obostha avepinlo, lasi rat atum langpontha lahai ceiling aputhak sitame, lahai ceiling langpon ding no jo ceiling hingno laplo, lapen cameraman puang tha, cameraman, lapen ahok lo lahai khiriki sitame jo avepinlo. Khiriki sitame ave, thangnat ta obostha avepin jo, khiriki punon, lahai dorja punon, anke lahai kopipine school a-desk bench lahai dorja le pusa, lapusi pado-etlo, lapen kopine lahai school aputhak lahai almari punon, jat punon, kagos le pusta, documents apipine pusitame kebi, lapusonsi obostha ave, lapusonsi bihot. Pulo tangte ladak almari jat pirthe ta ave pute school a-obostha thang akesung thang ahere avepinlo, lasi kopi aputhak si labangso, laso aputhak alam kopisi rat atum puji ma, lasi ahok lo, la non amat ke labangso school jat api a-obostha avepin, non amat ke pudam pulote desk ta avepin lang, desk ave, table isi hini bikrai anat. Lapuson pulo tangte ilitum kosonsi ilitum kechingthurdunji, Karbi Anglong osomar itum kosonsi kechingthurdunji. Ake hai Avijit Kro abang pulo je ilitum aphan ba aphrangsi kipu alamthe lapuson lo, osomar mo alangli haidetlo pulo tangte, haidetlo pulo tangte, bang hem kebidun nangnelo. Bang hem kebidun nangnelo. Bang hem kebidun pen, Nagaon bang aso hem, bang akhei hem kebidun pen, ko-an ne ilitum kithi kejang chevan nanglo. Sitame netum laso chevan nang pen, chevan nang pen ilitum ahok lo, sir atum sitame continue tame alangtum aphan attend det un-e, jat un-e, ilitum bang akhei bang hem chobidunlo. Ilitum bang akhei bang hem chobidunlo. Ko-an ne kithi kejang sitame itum bang aso hem, bang akhei hem pen bidun nanglo. Sitame ko-an ne bang hem sakor klemdun nanglo. Sitame kopi ajoine si ilitum keklemdun nanglo. Emethang arong school dokok, emethang arong a-master dokok sitame master atum continue attend det un-e, sitame osomar pulo tangte kadokave sita hek nangji, re nangji aphansi kadokave sitame klemdamlo. Sita laso aputhak alam ke, ake hai Avijit sitame keningjesi alamsi ningje-ik cholo. Sitame non pu ason sitame school aphan non an sitame labangso school Longsangpi LP School sitame pini arni sitame kethan avelang, pini arni laso school aphan akumri aphan vangvelang, pini arni laso school aphan kopi kosonne avelang, sitame ilitum bangso ahem emethang arong school dokok, bangso ahem si ilitum ban kechobidun lang, bangso ahem si ilitum phule phukok kangthi pine bang ape ri kechok pini arni sitame klemdun nangbomlang. Sitame laso is methang school dokok sitame pini arni sitame bang ahem, bang akhei hem chobidun nangbomlang. Kopi ajoine si ilitum kebidun nangkoklo? Kopi ajoine si ilitum here nangkoklo? Lake ilitum aphan block pen, punon council pen ilitum aphan nangkelang verve ajoine pusi ilitum ke lapuson akesung sitame ephrang sitame phobomlo. Sitame lason akesung ke ephrang pavedetji aphan school nangpichot pu kechokche, ilitum continue sitame master pavang vernei, master continue sitame attend vernei, ilitum aphan block pen betai isi DMC atum punon, kadokave punon, betai isi pen ephong ke nanghumri nangji pusi alanglitum aphan neli ahin pen choningrilo. Kardom. Non labangso school ke ante non a-obosta avepinlo. Jat apit avelo, desk avelo, bench avelo, suki avelo, table avelo, ilitum lapu school abang a-obosta avepinlo. A-osomar sitame dolang pusitame along inut abang chobidun-etlo. Sitame non abang ke school nangli kosonsi attendance, attend ver thekji pulo ma nangli puji ma attend ver thekthelo ma ante kosonsi nangli pupo, laso alam abang rat aphan pachini tha nangli. Lasi neli matha dam abang ke school ta obosta avelo lapen desk bench ta ho pirthe la MDM amukha ta neli rideng abang ke neli hat neli rideng puri ridetlo. Amatsi neli ya ta klem thekthedetlo. Kali kali lapen ke labang ke nangsi klem nangji. Labangsi nangsi klemkle do komatsi klempo ke. Nangsi headmaster lo bo, nangsi complain pi nangpo. Council aphan komat komatsi kelong la, nangsi complain pi nangpo lahai ke. Athe abang lason ho. Complain pi sita ne. Itum ke complain pi longle lo ke headmaster pu sita mane neri deng nangpuri redet la. Netum president pen chelar ete. Contact kori nangpo, nangtum contact kori nangpo, nangtum people lo, nangtum ke mane ki government people lo, nangtum ke la poisa nangpi ke lason klem nangpo. Nang ta Karbi, netum ta Karbi, nangsi, nang ke nangrap do kosonlo lake, osomar kon, la, ki ko-anlo kedo ke lake. Bole Assamese pulote choklo ka, Karbi, nang ta Karbi lo bo. Oh, netum ta Karbi lo, Karbi pen Karbi rap de komat le, ha, kerap re ke, ha, kerappo ke. Atheke neli ta klem tap re chokche daji. Rule and la kali rule pen dam nangpo, rule pen nangpo. Lahelo. Oh, kabe rule pen rule dam nangpo, laso alam lo. Mane hat tap re chokche daji mate ho. News lo chokche. Khula Sena arong school. Oh. Kedamtang apor nelitum SMC committee pen chingvai sar, dak Longsampi LP School along mesen a-master nangji pu itum chingvai sar pen block along sitame laso resolution sitame thondamlo, thondam pen ali block sar akehai atum sitame laso resolution abang nang respond pipedet, lasi laso aphuthak abangke neli ahin pen ning oilo, lapen non kevangji abang neli puji abangke block asor lapen block sar atum baideo atum do-an sitame Longsampi LP School along mesen a-master nangpipo pusi ning thelo, lapen ke choningrilo akehai BMC sir sitame kedamtang ke, kedamtang aso kipi ahut abangke non kedobom BMC sir le kedo kali. Aso ke BMC akehaipi Hunmili Bongrungpi si la alanglisi kedo ahutsi laso resolution abang kipilo, resolution abang pi pen thang respond ta avedetlo, lasi non kedobom akehai sir, BMC sir akehai, Dhonbart Terang alangliphan sitame choningrilo. Mesen a-master nangpivekpo pusi ning thedamlo alangliphan sitame. Ako kedamtang apor sitame, non dobom sir abang vangve, kevangve ong menak ajoine. Tame show cause notice ta pipilo, show cause notice pi pen alangli block along chehanglo, alangli sir aphan ta chehanglo, than parelo. Sela, laso pen kevangverpo pulo, ta pini arni ta kevangve pupe vang sita vang, vang sita vang-o-edet non dobom sir abang ta. Lasi non kevangji abangke neli ahin pen choningriji abangke mesen a-master nangpi nangpo lapen arnivang sitame dak Longsampi LP School abangke attend ver a-master ason nangpite pusi neli ahin pen choningri dak. Dala non kedobom asar abang kopi koson ajoine pensi nangli herelo, dala than chuk terang ante si. La non kedobom sir, Pator sir abangke alangli hamuta halamu hata chethanlo, neliphan ke Gunotsav aphrang anatji pu pensi alangli kachethanlo, lapen laso pen ke block asor abang ta akeme akaprek sitame nangpipedetlo. Lasi non neli ahin pen puji abangke Pator sir sitame nemethang arong, nemethang a-school pu chomatha pensi alangli ta vangver nangpo, neli ahin pen puji abangke. Alo. Thante sir, nangli isi alam, la Gunotsav jutdet pen angbong nangli porikha abang ke enlo pusi pulo sitame, porikha enlo pusi sitame, nelitum abang ke lapu-an nangchininedetlo. Sita laso angbong nanglitum porikha jutdet pen laso angbong abang kevang pusi sitame kopi ajoine si nangli continue ma school attendance thekthedetlo, lapen kopi ajoine si nangli kevang-ik thekthedetlo, laso aphuthak rat aphan nangli poklardak pen pachini-ik tha te. Pachini abang ke hala pu president hai chinipo, tablet abang ta hala school app abang heno dak, non ta Hamren block si do. Chingthum amlong alang. Amatsi kevang te ning oilak nangnaklo, vang pakejoi arat. Lasonsi neli ning kachematha. Laso ajoine. Laso ajoine. Sitame osomar atum abang ke ilitum batha damji, ilitum osomar ke dhorok non nanglitum school vangvedet ajoine pensi. School osomar nanglitum non vang school vangvedet ajoine pensi. Osomar ilitum abang ke nanglitum vangvedetlo than ahok hedet apotsi osomar atum aphan abang ke prai bang hem bidun-etlo. Mane atum ke parok hem thondam rinon pusitame thondam-etlo. Sitame laso aphuthak anta nanglitum kopisi pupo ante? Laso ajoine abang ke ladak, suppose ne pen kedang lok ke mane hala kedamtang hala Babu Teron abang ta ahoklo training dokoklo tema. Vaiphis tame apular chipi kani apotlo aphrang phrang asonte. Neli puji abang ke. Ante direct neliphan nangtoi phit abang neli ta manghu venglo. Ajoine ke lahelo.